Saleuem seupôt uroe. Nyan hai Pak Waki, 81 droeneuh nan di geudong dewan nyang ka lheueh kamoe piléh, bék peugah-peugah mantong interpelasi, meugulingkan nyoe, meugulingkan jih. Ci buktikan sigoe bak kamoe rakyat, bék lam raya cit meuprang. Ai meutalih pih ka glak teuh. Ah, meunan ci peunyata yue sigoe beurada jih, bék rôh kamoe rakyat. Tapi watée meumubuet di kamoe pih, droeneuh nyang cok hasil. Uroe nyoe ci droeneuh nyang mubuet beurada jih kamoe meuneuk nonton, meuneuk preh hasil droeneuh sibagai waki kamoe, kamoe sibagai bos. Bék sabe-sabe meupayah harôh bos beurada jih treun tangan. Jadi meunyoe memang han mampu untuk neupeubuet, jadi neupeugah bak kamoe rakyat nyoe kamoe hana mampu lé meupeubuet. Neupeugah, jadi mangat peubuet kamoe, bék meulawok-lawok ngon droeneuh. Jadi gob nyang peubuet, droeneuh teuk nyang meuuntông. Ha, ci mubuet ju, 81 boh kurusi nyan beurada jih kon jak pajoh-pajoh mantong nyang gaji rakyat dumpeue ata rakyat. Ci hajar laju beurada jih, soe peureulée hajar beurada jih. Gulingkan PLT Nova, guling laju. Ha, droeneuh na wewenang ka lheueh tajok wewenang. Jadi meunyoe memang han mampu droe-droeneuh DPR nyang na lam geudong, nyan barô beurada jih kamoe meutreun DPR jalanan, DPR netizen. Nyan meutreun kamoe, bék hana raya sit peugah. Ah, ban ka hana sabe weuek ka ék ôk. Ci peubukti uroe nyoe bak rakyat beurada jih kiban peue nyang ka lheueh neujanjikan lam kampanye. Meunyoe hana beurada jih cok peupartai sipak lam abeuk keudeh hana mupeureulée pih. Adoh prak karu rakyat hana mupeue. Jadi meunyoe memang beurada jih han mampu, nyan neubi thée. Nyan neubi thée. Kamoe pih beurada jih insya Allah siap. Ah, lagée haba nyan cit. Kamoe masyarakat siap. Kamoe masyarakat siap meutreun. Tapi bék meujampu lawok ngon DPR. Bék enteuk. Gob nyang peubuet awak droeneuh nyang tueng manfaat. Ha, inoe kana isu-isu beurada jih untuk jak gugat PLT, kana meusu droeneuh nak guling baroe kan pun peusét. Lagée apa ambun. Uroe nyoe ci buktikan bak kamoe rakyat beurada jih. Awak droeneuh di DPR tugas adalah menampung aspirasi rakyat, menyalurkan kepada pemerintah dan mengawal kinerja pemerintah. Kon jak hing-hing inong keudroe. Interpelasi nyoe, interpelasi jih, buet tan. Ci peubukti sigoe anggota dewan nyang terhormat. Meunyoe hana, bék jak peugah sapeue lé bak kamoe beurada jih, bék jak peugah haba-haba bangai ék lé kamoe deungoe. Ci droeneuh mubuet beurada jih, bék meugabong-gabong ngon kamoe. Jadi meunyoe memang nak mubuet, DPR mubuet laju, ci mubuet. Jadi nyang bék peupake-peupake rakyat deungon keupeuntengan awak droeneuh. Jadi meunyoe rakyat itreun keudroe murni, awak droeneuh ci neupeubuet laju keudroe beumurni deungon wewenang droeneuh, rakyat deungon wewenang droe. Namphom. Ah, meunan. Bék peugah haba bangai nyoe, peugah haba bangai jih. Lagée ék asée abi. Nyoe lakée meu'ah bak dewan nyang terhormat. Jadi, bila memang beurada jih kon lagée lôn peugah, ci neupeugah droeneuh nyang nyoe. Tapi nyang droeneuh peugah ka abéh kamoe nonton dum, interpelasi, meuguléng nyoe, meuguléng jih. Peubuet tan, ci guléng laju, ngat takalon. Ya, meunan, oh, ka lheueh neubuktikan nyan ka meudukung. Tapi meunyoe hana neubuktikan gadôh ngon neuprak, nyan hana soe jak dukung droeneuh. Le that urusan laén kamoe. Ya, bak uroe nyoe kamoe cukup menderita, sebagai rakyat uroe cukup menderita deungon kinerja-kinerja droeneuh. Ha, deungon kinerja beurada jih kinerja eksekutif, legislatif, meunan cit di lembaga wali nanggroe. Ci peuteupat buet uroe nyoe nyang ka lheueh tajok wewenang, ka lheueh ijok amanah lé rakyat, ci peujeulaih laju. Jadi bék meugabong-gabong ngon kamoe rakyat. Di kamoe rakyat beurada jih, lagée haba nyan meunyoe ka han lé mampu droeneuh dewan nyang na lam geudong, barô kamoe rakyat meutreun sibagai dewan jalanan dan dewan netizen. Na muphom? Ya, meunan. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.